Hello, agus céad fáilte ráid. Go dtí ag táne Pháidí hé. Tá buile saoir in itá. Mar tá chreicnú tátaid fad. Sé ihe hána comór a fé bliain. TG4. Tá buile saoir sa tá chreic man. Be mi de tricail, be mi de trítal, be mi de tweetal at sa hóar da bhid. Déana sé anna ihe tá beanna tí féin itá. Ó bhid cad gan mi. Tála sa sinna a tána héna fád. An be tátaid fad a cogur. Gan dát ní hen uich dé seo, macasaudas na hínta únta a bhícha sa lib, líanta móna fad. Bhí Páidí anna bhágiúil ar fada sin geol, agus is mó ceoltóirí bhíon so. But ferm fáilte róver fad, agus tá anna bhródar in me héin Pádraig agus nesa agus siún go bhfuil míad páirteach sa chamóra sa le TG4. Well, you learned out sin agus fémar bhí sé rá Páidí agus na charactéir hiag léad time me he, time cinnte go sé a fianta nó san nachtar. Tá agus bheith Páidí héin anna bhórálach as an ihe. You learned out na go mechach go háin agus time míad na anna bhórálach a bheith sagur míle agus Pádraig agus siún at sacha ma. Tá na rin ceolí sete tá. Agus a bhfuil na glóide Angela. Is fusa bhad a bheith rince na bheith seintas na rin ceolí. Pádraig in iad fáis in rá mar há súpála sé bhaintún ó tachhuiine chomh má hasan. Díar cimát fós leis versa, agus a ceola háisiúla ge ráidas na cosa hasan. Túr féin ara, ní leon tóir le set céar hir na bhfuil. Ó ní leon tóir féin spéile. Sin set is fear iad fá rin cinnéirin. Ní leon dáta sin agus fiúin, ha siama spegli héin. Tá sé mar fárt a chamóra TG4 agus ihe hána. Tá sabbatical tóca hige ón melóidin agus tá sé rince. Níar is siú cepa eile.